шәаабеит, иахьа исасцәаны иаҳҭоу ҳасасцәа зегьы, хәыҷгьы дугьы. Иахьатәи ҳаиԥылара ҳахәылԥаз азку аԥсуа поет Владимир Платон-иԥа Анқәаб 90 шықәса ихыҵра азгәаҭара. Анцәа игәарԥханы иишаз Гагра ԥсабара ссир, лакәҵас изырԥшӡо ашьхақәа, ршьапқәа амшын имӡаагаланы изку избалак иамыршанхода. Ҿык-бзык иазҳәом уи аԥшӡара, ииашаҵәҟьаны, ԥаимбар ҭыԥуп уи дахьиз. Аҿықә аҿоуми са сахьиз, бзиа избоит сышьха ӡиас. Мап, уажә акәым уи анҿыха, хаҳә ишьанҵеи зегьы ԥыхха, абахә ацаҟь наҟ иҩыха, илнахижьҭеи амҩа ҭӷәыха. Мап, уажә акәым, акыр ҵуеит, сышьха ӡиас ԥхьа ицауеит, ԥаимбар ҭыԥуп са сахьиз. Цқьа игәашәҭишь сышьха ӡиас, иахаӷьазӷьазуеит абахә дуқәа, аԥсҭа еиужьқәа иахьҭысуа рыкәа, абаҳча хырхуеит ласкьаҿықәахь, ԥшак ҿықәкааӡа ааигәа идәықәуп, архақәа аҵышьшьара ржәуеит, нас аҽыҩра уаҟа ибжәауеит, амш аныцәгьоу, анаатә анасуа, игәрымуа, иууа, икҿыԥа-ак ҿасуа, аџьқәаҵәҟьа ыҵҳәаны ирыгәҭасуа, ирбылго икыдҟьо ауп ишымҩасуа. Усҟан қәыџьмоуп, имлашьуп, алакҭаҵәҟьагьы хәашьуп. Аҭынчра нықәу аԥсабара, ахәыҷқәаҵәҟьа амра цара, иацәыхьчо иархьшәашәоит аӷӷараҿ, иаҩызаха ахыҭҟьара, иҭрыс ицозаргьы закәи? Акәкыра ҿықәуп ишеибаку, малла ибеиоуп са сахьиз, иҵаулоуп сышьха ӡиас, хыхь-хыхь иқәланы имҩасуам, анышә ыӡәӡәаауа иԥхьацо, ахаҳә ыҵҳәо ирбылгьо иаҵоуп, есааира иласкьоит адгьыл аҵахь, уаҟа иҵәаху еилнакаарц, жәлар ицәырганы иднарбарц. Москва реиҳау аҵара ду иалгахьаз саб, Гагра араион жәлар русбарҭаҿы аус зуаз сан, саалымҟәыҵкәкәааны сааишьҭит санду лахь Хәаԥ-ҟа, шықәсыки-бжаки анысхыҵуаз. Дахьтәым милаҭыз дахырҟьаны, лцынхәрас аԥсуа ҭыԥҳа дааигараны дахьыҟаз азы. Хәаԥоуп сара схы здыруа сахьыҟалаз. Адунеи даҽа кәакьҭак ыҟам сара Хәаԥ ақыҭа еиӷьасшьо. Егьырҭ агәыларатәи ақыҭақәа зегьы иҩарылганы, ажәҵарақәа рыҭра еиԥш, Хьычгәареи Хыԥсҭеи рыбжьанакыз ахыҵырҭа Наара иаҵаҟоуп, иаҵаҟоуп. Сара схәыҷра, ииашаҵәҟьаны, аамҭа еиқәаҵәа кашәаны иҟан. Зынӡак исымбаӡеит аҷкәынратә ԥсҭазаара, шьоукы рзы игәырӷьахаз. Ахәыҷратә еизҳара змауз, 1928 шықәса рзы ииз Владимир Анқәаб дҩыҵхахаанӡа аамҭа бааԥсы аидара хьанҭа иаҵанаҵаз аиаҭымра иԥышьклаҳәеит. Ихәыҷра агәырӷьара шәахәацк иадамхаргьы иақәԥхар ҳәа ишәозшәа. Хәаԥтәи ихарҭәаан абжьаратәи ашкол аҟны ахәбатәи акласс ахь аныҟәара саналага ашықәс азын, ҳныҟәызганы иҳамаз саб иашьа Анқәаб Ҳаџьараҭ дҭаркит. 37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа ларыхәлабга дцеит. Саб уи аԥхьаҟа дыргахьан. Агара игараз асаби днадкыланы, ԥшьҩык зхы иамыхәоз ахәыҷқәеи рани, санду аҭакәажәи, ныҟәызгарц хаҵас ирзынхаз, сара 12 шықәса инарҭагылаз аҷкәын соуп. Аҵара сшазгәышьуазгьы, иаанысмыжьрада ԥсыхәа ҟамлеит. Заҟа уархәыцуазеи, заҟагьы улахь еиқәнаҵозеи, амҽԥҟара цошәа ашкол ахь данцозтәи аепизодгьы. Мамзаргьы, сҭаацәам, исцәам кындаз ҳәа ихан деиуаз, 12 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы ухаҿы дааугар, уизхәыцыр. Абри ауаҩ, дхәыҷы аахыс дзықәшәоз ауадаҩрақәа дырҿагыланы дықәԥон, схы рыҵасырхәом ҳәа даҿын, иаԥхьаҟа аиааира шиԥеиԥшыз дырны. Сара ацәмаа савымҳәҳәаӡон, аԥаҭан ашыскыз, ҽага еихап сҵыхәа ишымҩанысҵоз, снаргәыҵа аӡаӷь ацынхәрас ԥсала ичаԥаны ишыҟаз, сышцоз убас аӡлагарахь, арахә ашәахә рбара, аколнхараҿы адуцәа срыдгыланы акрура сшаҿыз, исымбаӡакәаны схәыҷра иниасны сынҭагылт сарԥысра. Заԥхьаҟа ипоетхараны, иҵарауаҩхараны иҟалашаз аԥсҭазаара акыр дкыднаҟьеит, даршәеит, аха изымиааит, даӡрыжәит акәымзар, дшыхәыҷыз аҵарахьы ишьҭикааз агәыбылра азҿмырцәааит. Саб сахьымҵәыжәҩада ихараӡам, сиабашьуам сиҭаз ҟәыншьа, Уи игәҭакы хьӡаха иамраӡа, аԥсцәаҳа ижәит илаз ишьа. Исылымшац ҭынчроуп изҽыҵазго, ахалак узааиуам уқәԥар. Ауарбажә ԥшагараҵәҟьа шьыцызгоит, ажәҩан ишалоу избар. Иблахкыгоуп ажәҩан хазынаха, сгәы иауам уахь имеихар. Адгьыл сҩаҟәыҵыр сҭахын, аха амҵәыжәҩақәа хиаам смахәар. Жәҩан исзаҟәымкәаауа сылақәа, сгәы аҩада исыхоит хара. Тәашьас исымоу исымгылакәа, ажәлар сырԥазар сара. Уи иагаӡаргьы сыԥсҭазаара, ажәҩан ахь сҽыҳарак снаԥшыртә, абшьҭрала исмоузар гәҩаҟазара, амҵәыжәҩа счаԥароуп сыԥрыртә. Сгәы шаԥшаԥсыма уа сҩагахар, сыжәлар уи саха ирызҭых. Имыцәом, чы змоу лашарбагаха, ирзыҳарак искып уаҟа ишьҭых. Усҟан Хәаԥ иҟаз аа-классктәи школ ииулак далганы, иуацәа иҭынхацәа рнапы даныԥшыло, ақыҭақәа днарылалеит иҵара иациҵарц. Ажәбатәи класс далгеит Дәрыԥшь, 10-тәи Аҷандара, иахьцәырҵыз раԥхьатәи ааԥынгьы. Анаҩс иажәеинраалоу ароман «Ааԥын ианаҟәеит», алирикатә жәеинраалақәа изхылҵыз. Анаазба амца сыцралан, ҭынч самырцәо смыртәауа, аццакыра схы иҭалан, шәҟәык набзызҩит еиҿартәуа, исоуз уи аҭак анмапха, еиҳагь сгәамца еибанаркит, быхьӡма уи ала исҳәап ҳәа, ажәеинраалақәак рызҩит. Аамҭа цон уи мыԥшӡакәа, ара игәасҭаз даҽакуп, быԥшра иаҵаз сымбаӡакәа, сышбеилаҳаз сыццакы, ажәеинраала быхьӡ зынҩылоу, ари усгьы ҵыхәтәантәуп, сымҩахҟьон, сеиқәхеит ба былоуп, мап ахьыбҳәаз иҭабуп. Шаҟа дарлакьҭази лахьынҵа, шаҟа мҩауадаҩ данысзи, егьа аиаҭымра инимырԥшырц далагазаргьы, ихы дҭыҵуамызт, игәы изадхуамызт уи апатреҭ, даныхәыҷыз, данстудентыз, иԥсҭазаара далҵаанӡа зыԥшаара дашьҭаз. Адунеиаҿ зегь реиҳа исцәымӷуп азҵаара иансарҳәо, арԥыс усҷкәында уара, схахьызгара смоуа имцахацара, сыӷрала исылнахуеит аԥхӡы сара. Издыруеит сышҭымиааиз сара аҵла гәаҩа, аха сани саби абарҭ роуп ҳәа исымбеит. Санҵаалак исарҳәон, дад уаб дуаҩ гәбеиан, имаҵура дуун, уи ҵарала игеит. Уану, уан дыбзиан, зынӡа даҳкәажәын, милаҭла даурысын лара. Иҭынхацәа ирҭахымызт, убри азы уан дынкажьны иӡбит уаб имилаҭынтә ԥҳәыс лаагара. Уара, дад, уеимактәха уа ушрыбжьагылаз, уаб уан лцәиган уаарышьҭит арахь. Ашьҭахьгьы уан дуцрымҵуа даалон лассы-ласс, аха уанаҳҵәахлак шьҭахь дцахуан еиҭах. Сара сан исыздыруам зынӡакгьы лхабар, исзынхаз лсахьа заҵәык ауп иажәхьоу. Сылхашҭма илоуны аҭаацәара ахшара, мамзар аԥсҭазаара далҵны дцахьоу? Срыхәаԥшуеит аҳәсақәа исзымдыруа анысԥыло, схы еилагазшәа, сыблақәа ҭраа. Сан длеиԥшуп зынӡа, иӷроуп аа лыла, слыхьӡахуеит, аха исзыгәаӷьуам уи лызҵаара. Абасоуп, сахьнеилак, сыбла даахыҵуам, ишԥазури, дабазбои, бабаҟоу, сан, бабаҟоу, быҟам ҳәа, о мап, ус сазхәыцуам, бхы цәырга, саб, игәаҟ са сабмырган, сахьыҟоу бдыруаны, бсывсны бымцан. Аусура иҽахаршәланы дрылгеит азанааҭтә курсқәа: електрослесар, машинист електровоза, взрывник уҳәа. Аха абжьаратә школ дахьаламгацыз игәы иалан, ишилшоз аҽазыҟаҵара даҿын. 1953 шықәса рзы Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҟны 18 маҭәар аҳәынҭқарратә ԥышәара иҭиит, иоуит гәаҟрыла иааирыхыз аттестат зрелости. Анаҩс, аԥсуа театр аҟны аусура, Горки ихьӡ зху афилологиатә факультет аҿы аҵара, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иатәу Москватәи алитературатә институт уҳәа ишьақәыргылараҿы ицхрааз рацәоуп. Владимир Анқәаб ажәеинраалақәа рыҩра далагеит дышқәыԥшӡаз, аха лассы дызцәырымҵит. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа еидызкыло ашәҟәы ҭыҵит 1958 шықәса рзы. Ирҿиамҭақәа ирныԥшуеит аԥсабара аҟәыӷареи алаӡареи знаҭаз иҷкәын ижәлар гәакьеи рыԥсҭазаара. Рқьабзқәа, ржәытә ҳамҭа ссирқәа ахы дырхәыхәон. Нас ишнеиуаз идырҵаулон ипатриоттә цәанырра, аԥсадгьыл ашҟа имаз абзиабара. Владимир Анқәаб Гәылагьы ԥсылагьы даԥсуа хаҵан, аԥсуара иаҵанакуаз амцеиԥш деибадыркуан. Ҷыдала уи зегь реиҳа игәы инархьуан, аӡыӡ еиԥш илакьакьон аԥсуа бызшәа иацәыбналоз, зхы-зыԥсы аҟынӡа изымнеиуаз Назҳараа анибалак, аԥсшәа зладҳарҵарызеи ҳәа аҿыцқәа аҭаацәа рҟынтә ианиаҳауаз дазгәаауан, ихы ихнахуан. Сышәаԥхьа наҟтәи рахь ԥсыуа ҭаацәак, ахәыҷқәа рзы аԥара рызгылоуп ааҵәак. Иҷкәын дизихәҳаит рҵаҩыс афранцыз, англыз бызшәа идыруеит иԥеиҳаб дызцыз. Алемсаа дылзихәҳаит иԥҳа дышхәыҷыз, ихшара рзы аџьабаауп ихы-иҿы зыркыҷыз. Ирыбаргәи ас еиԥш ацхырааҩ дызмоу, уреигәырӷьап гәыкала, аха мамоу. Атәымқәа рзы ихшара ирцәыбжьамхеит бызшәак, рхатәы бызшәала ирыздыруам ажәак. Изгәаҭом агәнымҩа рхы ахьдырхахьоу, рыԥсы шҭоу рыжәлар инрылӡаа ишцахьоу. Ашәҟәыҩҩы, апатриот, зыжәлар рзы зыԥсы ҭахны изкыз, аиаша иашьҭаз ибжьы уажәыгьы иҳаҳауеит, избанзар, иахьагьы ажәҵыс иазҵаауеит акәтрыхьшь, убасгьы аџьа ааҟәымҵкәа ал иахыччоит. Ажәҵыс иазҵаауеит акәтрыхьшь. Скашәым, сцыркьым, нас ауаа сзыхдырҟьауазеи умҳәауа, сшырбаз уеицәаз сеицәоума сара? Уаҵкьыс сԥыруам, уеицәаз сҵарым, исыгым ҵырра, уаргьы уԥсаатәуп, уаргьы убнатәуп, аха уԥхарҵом, унарышьҭуеит рыҩны, сара гәарҵәҟьа иааруам снахыԥраар, са сируеи сзыхдырҟьои? Сара сынхоит са схатә бжьала, схәыҷқәа сааӡауеит хәаҷа-маҷала, саԥырхагам ҩнаҭак, уара иумоуп хак, кәҷышь хыхны иуааӡаӡом, арахь кәтыжьӡак умфаӡом, ашәмал укәҷарақәа нуҵәахит, кәытқәа уара инужәо, ишԥыкәу нас ишуанарыжьуа, рыҩны унеиргьы уҭаххеит. Аџьа ааҟәымҵуа ал иахыччон, акы уаԥсам уара, ал, аԥшаҵәҟьа ма иуххәыцуам, амахә хыжәжәо иациухан, амца мҿраҵәҟьара уанаалом, аӡы улҵуеит уеихәлачы, сара исҳәом ҽхәарак алан, саҟара злоу ҟалома мчы, ахыбра дуқәа шьаҟас срымоуп, ма суасхыроуп ҽаџьара, са сызларсу сара исылху, иагхом мҵыра нас ӷәӷәара, аха ҽнак зны аӡлагара ачархь ҟарҵеит еилаԥса, аџьтәи алтәи рымацара ирылхыз амҳаԥқәа нҭаԥса, алтә аӡаҿ алшара еиҳазаап, икыԥӡа иҟалеит еилаҵәын, аџьтә хәарҽхан аӡы ихнажәазаап, алтә ԥышәа рчеит инаԥшын. Иахьа сыӷәӷәоуп ҳәа уангыла, уқьышә дәықәумҵан угәыла, мамзар уск аҿ џьашәа еиқәшәар, уеиҳа илшар уԥхашьап. Владимир Анқәаб иара убас абалладақәа рыла аԥсуа литература ирбеит. Уи ибалладақәа ирҟазшьа ҷыдоуп, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа иахьрылху адагьы, ирхоуп амилаҭ цәа, ишьҭырхуеит иахьатәи аԥсҭазаара актуалра злоу, уи иақәҿызҭуа азҵаарақәа, насгьы иԥсадгьыли иԥсуареи ракәын ныхас уи нцәахәыс имаз. Асас дахьнеиуа сасра, быжь-насыԥк рыхкы ицуп, аԥшәмацәа рзы иара инижьуеит руакы. Аԥҭа ӡлачӡа илаҟәын, аҵх лашәын зынӡа, ԥасхак аҿы џьара амца еиқәын, аҳабла аханӡа. Ахәџьал ҽҳәагылан ахәышҭаара, ахәаҭаҳәа ишуа, ан лхәыҷқәа рыбла ҭраа, илыкәша итәан иазԥшуа. Ирҿалҵо шлымам лӡар лҭахын, ахәыҷқәа жьаны, ахәџьал иҭалыԥсаз хаҳәын, илырцәарц ижьжьаны. Оо, аԥшәма, уи аамҭазы агәар дааҭалеит аӡәы, дныҟәаҩуп уҳәар дубар, ишьклашь аҳәынҵәы. Асас дылҭааит ҵхабжьон, дпатәуп уи хазы, ахәџьал ҽҳәеилгеит, уи дылжьом, ихылшьит ахьурӡы. Быламыс буҩра цқьоуп, быччаԥшь хаауп, издыруеит, ӷар рыла бгәы ҵкоуп, аха уи аҵыхәтәа хоуп. Ирҿыхап хәыҷқәа шымлашьуаз, ибырцәоз ижьжьаны, ахаҳә аҟаџьалаҿ ибыршуаз, ага акы ианҵаны. Сара шәҳаблаҿы уаха сҽеиҭак наҟәиҵас, дӡыцыԥхьаӡамзар амӡырха, сҭалахьеит ус цас. Аха аламыс ҵкар, уаҩ дзымбеит измамыз, исыхәҭхахон ацәыкәбар. Ашә нысҿажь ицон. Аҩны снеимышьҭит уаҩы, шьоук ҽырцәа ҟарҵон, шьоук рыбжьацәымыӷра хыҩҩы. Ашә нысҿажь ицон, бара быламыс сгәаԥхеит, абзазара бааԥсоуп, аӷарра иббахьоу бызхьеит, ари зҳәо сара соуп. Сара исыхьӡуп Асамарҭал, инасыгӡоит ақәнага, ахәыҷқәа ааг, шәааиха, шәааишьҭал, акрышәфа, сыгәра жәга. Иԥысшәеит бгәылацәа рҟазшьа, издыруеит шьҭа рықәнага. Аԥсуара аламыс зыԥсоу, уигьы збеит еилырга. Аламыс, ари уаҩроуп, хәамам ауаҩра, амал гаӡа жьагоуп, иуаароуп. Изхаран ифа, изхаран иоу, зыламыс хәашьуа, иаҭәам адунеи дзаниоу, ауаҩра зҟьашьуа. Асас дахьнеиуа сасра, быжь-насыԥк рыхкы ицуп, аԥшәмацәа рзы иара инижьуеит руакы. Ан дынхоит, дынҵуеит иахьа, лыхшара уаахеит, Асамарҭал иҳәахьа лразҟы иазкаԥхеит. Владимир Анқәаб аԥсуа жәлар рдаракәац, рдац ҵаула ахьыҟоу еснагь дазҿлымҳан, ипоезиаҿы хшыҩзышьҭра рзиуан. Ааи, шьала-дала, хылҵшьҭрала, ҭоурыхла еиларсу, еизааигәоу ажәларқәа еснагь рыжәҩақәа еигәыҭазароуп, еидгылазароуп, нас ауп рымч аныӷәӷәахо, ирынԥо анырацәахо. Автор гәҭыӷьӷьала иааирԥшуеит ҩархнышьнак иҩызҵәаз ҩ-жәларык, дала-шьала реизааигәара анаҩсгьы, акырӡа шаҵанакуа мчыкны ҳаидгылара, доуҳала ҳаиҿцаара. Анык уоуми ҳазхылҵыз, ҳзааӡаз ныкы-кык ахшоуп, ҳашьцәа гәакьақәа абаза жәлар сшәыкәыхшоуп, срыкәыхшоуп шәышьхақәа, шәқыҭа қәыԥшӡақәа, шәӡиас лбааҽҽақәа, шәкаршәрақәа, шәхәыԥшӡақәа, ашьацра шәԥасхашьшьу, шәыдгьыл хҭакәазара, шәырахә ду ицрыхашьшьу, шәгәамчра, шәҟазара. Бзиа избоит шәара шәҿы снаиааиуа аныҟәара, шәгәы арташәа ансацәажәо исымоуп наныкьара, ашьха ҳарак ԥагьа ду. Ҳаи, ҳабжьагылазаргь, ҳажәҩахырқәа ҳзеиԥымҭо, ишԥалшо ҳаицәкылаӡзарц, арӷьа бла ҵәыуаны, арма бла зыччаӡом, арма бла гәырӷьаны арӷьагьы рыцҳаӡам. Изҭахугьы аӡә дыҟами, асал ҳабжьалаӡар, хара-бӷьара ҳаԥшуар, адунеи ҳналаӡар, ҳара ҳаицәхымҟьарц аз ҳабызшәа ҳкызароуп, урҭ еибарбеиаларц ҳанбангьы акызароуп. Анык уоуми ҳазхылҵыз, ҳзааӡаз ныкы-кык ахшоуп, ҳашьцәа гәакьақәа, абаза жәлар, сшәыкәыхшоуп. Иара убас, апоет иԥсадгьыли ижәлар гәакьеи рышҟа имоу абзиабара еицамк иахылҵит ипоема «Бзиа избоит сара Аԥсны». Апоет ицәанырра убриаҟара иҵаулоуп, иҵабыргхаҭоуп, изаҟаразаалак гәыла ирԥхам, поезиатә мцеилаҵа иалымҵыз ажәак, цәаҳәак ыҟам. Ахы инаркны аҵыхәанӡа агимн еиԥш икаҩуеит, ицәажәоит. Бзиа избоит ҳпланета, ҳадгьыл зегь неидкыла, бзиа избоит ҳаԥсадгьыл, Асовет Еидгыла, аха еиҳалымкаала сгәыблыра зышьҭыҵ, бзиа избоит Аԥсны уԥашәыл Кавказ хазына хышәҭыц. Бзиа избоит, избанзар сыԥсадгьыл иаԥашәуп, иара агәы салиааит, сшьа иалоу иара ажәоуп. Бзиа избоит, избанзар иҟаӡам ҽа тәылак иԥшӡоу, ибеиоу Аԥсны аҟара еинтәыла. Бзиа ирбоит зегь Аԥсны, џьоук амшын азы иаауеит аҳауазы, ма амра рҭахын азы. Бзиа ирбоит зегь Аԥсны, џьоук ашәыр рацәоуп азы, иаауеит еиқәибаҵа, аӡыхьқәа хәшәуп азы, аха урҭ зегь цахуеит, са исеиԥшым ҟазшьала, бзиа ирбо Аԥсны ахәҭак ауп, са саласоуп уи шьала. Аӡәгьы инапы ркало иаб ихәшҭаара кажьны, дааит Аԥсны бзиа ибан, ахан иргылт ҩеитажны, аха убригь са дсеиԥшым, абаҩхшы дашьҭоуп ԥшьшьала, бзиа ибоит Аԥсны амал азы, са саласоуп уи шьала. Аӡәгьы ианырҭиуа еиԥш, аҽы инахаҵаны ахәҭа, Аԥсны адгьыл хыҵәҵәа нхарҭас маӡала дыхәҳахәҭоит, мап, ус са исзыҟаҵом, уи сеиԥшым ҟазшьала, сжьынҭаԥҟа исзыҭиуам, сзыхәҳахәҭом са сшьала. Зегьы, ааи, ҳадгьыл аҿы ҳнеит, ажәала ҳаԥсуаауп, ҳадгьыл бзиа ҳбоит, ҳажәлар бзиа ҳбоит, иашоуп, аха егьа ус акәзаргьы, дасу ҷыдарак имамкәа дыҟамзар ҟамлозар акәхап аԥсҭазаараҿы. Владимир Платон-иԥа иара ирҿиара зегьы, арҿиара еицалагылази иқәлацәа роума, иеиҵбацәаз роума, иара иахьа иаԥхьо ҳаума, дарбанызаалак ҳҟны иаҳбарҭоуп, иԥсадгьыли ижәлари иреиҳаз, зегь раасҭа, дара мамзаргьы урҭ раасҭа ихадаз зҵаара шыҟамыз аԥсҭазаараҿы. Рҩызцәа аҵеицәа ҳадгьыл, ҳажәлар иагымзаап изызҳауа, аԥсынҵры ду шәыман Анцәа шәҟаҵа. Иҭабуп иара иазааԥсаз зегьы, иахәаԥшуагьы, зҽалазырхәызгьы, иақәшәазгьы зегьы-зегьы. Иахьагьы иаԥҵоуп Ацәыкәбар захьӡу алитературатә клуб иара акабинет аҟны. Убри зхатә ҩымҭақәа аԥызҵо раԥхьа инаргыланы, рымацара ракәымкәаны, иара ҳмилаҭтә доуҳа, ҳмилаҭтә ԥсахьаркыратә ажәагьы, аԥсадгьыл, ажәлар ргәыбылра иауазар, цәыкәбарк иадымхаргьы, агьама хроуша. Ажәакала, ажәа раҳҭап Лаша Канџьиоглы Дарсели Милене. Зыжәлар лахьынҵа змам гәыҵхас дҟамлароуп, дԥазаргь, дыԥҳазаргь, дымцарц абиԥара дналԥшша, инаигӡалароуп уи уалԥшьак. Ауал имариоу зегь реиҳа, аха иреиҳау ҵакыла, иҟазҵо амилаҭ еидгыло, ихәыҷқәеи иареи неидтәала, цәажәалароуп ихатәала, ан лус иаҳа иманшәалоуп, ахатәы бызшәа лкыкахь шиалоуп, лаԥсшәа гәыбзыӷ, лыбжьы хаара иахалар, тәымхом ахшара. Исылымшац сҭынчроуп исҿыҵызго, аха лак узааиуам уқәԥар, ауарбажә ԥшагараҵәҟьа шьыцызгоит ажәҩан ишалоу избар. Иблахкыгоуп ажәҩан хазынаха, сгәы иауам уахь имеихар, адгьыл сҩаҟәыҵыр сҭахын, аха амҵәыжәҩа хиаам смахәар. Жәҩан исзаҟәымкәаауа сыблақәа сгәаҩада исыхоит хара, тәашьас исымеи сымгылакәа ажәлар сырԥазар сара. Сгәы шаԥшаԥсымауа сҩагахар, сыжәлар уи саха ирызҭых, имыцәоу мчы змоу лашарбагаха, ирзаҳарак искып уаҟа ишьҭых. Ажәакала, зыԥсадгьыл иаҿыгәҳәаауаз апоет иҵабыргыҵәҟьаны уи агәеисрала иԥсы ҭан, игәы еисуан, сахьаркыратә ажәала ддырқәԥон, деибашьуан. Усҟан апоет дзыргәамҵуаз азҵаарақәа уажәы акыр рҽырыԥсахит. Апоет дзыцәшәоз, ҵыхәаԥҵәада Егры нырцәынтә иаауазар дашхәа ԥҟахеит, уаҳа араҟа ԥшәымара рзымуа, Аԥсны малрҳагас, қьаф ҟаҵагас ишрымаз. Уи аҩыза дзеигәырӷьо акоуп аԥсуа иԥсҭазаараҿы, нас, заҟа иаҟара ицнаҵарызеи ҳпоет абас Аԥсны ахы иақәиҭны ибазҭгьы, Аԥсны адгьыл маҿа-маҿа изҭиуаз рдаракәац макьанагьы ишҳамоу ҳаԥсҭазаара ишацу ибар. Ахьӡ-аԥша умазааит, сшьам, Аԥсынтәыла, ашьхеи амшыни какаҷха ирыбжьоу, иааирак ахьтә иааирак уазнеиуеит иԥшьоу. Уеимҵацәа ӡхеибаҳәо иашьҭан урҟәиҭра, удгьыл арҵәыӷьон уҵеицәа ршьапха. Зқьышықәса мҩасуан, уазхьуан ахақәиҭра, октиабр мацәысуан, уазҽеит ианкаԥха. Март азкьаразаа иузааргон аиааира, алашәра еимырҟьа, уркка мҩа ӷьацоит. Аиҭаира ҿыцымҩа уқәлан есааира, ԥхьаҟа аԥеиԥш ҳаракыра уазцоит. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Абри ашкол аҿы, абри ҳахьтәоу абыржәы акласс аҿы абра саргьы стәан. Абра 10 шықәса аҵара сҵеит, абри акәын ҳакласс. Са сзын ныҳәак еиԥш исыԥхьаӡеит иахьа абраҟа саара, избан акәзар, сыԥсҭазаара, схәыҷра шықәсқәа зегьы абра ҭыԥк ыҟаӡам ҳшьапы ҳмаргылаз. Абра есымша сыԥсы ықәуп. Гәабзиаралагьы даара сыӷәӷәам, аха санычмазаҩугьы сыҩны акәӡам ԥхыӡырла избо. Абри ҳашкол ашҭа акәша-мыкәша иҟоу амҩахәасҭақәа. Иахьатәи ҳаиԥыларазын даараӡа иҭабуп. Шалва Ҵәыџьба рыцҳа иԥсҭазаара даналҵы, дкамҳаӡакәа иԥсҭазаара далҵит. Инапы аԥенџьыр иаакылирҳәҳәан, ажь еиҭеиҳаз аӡахәа абас иааникылан, дышгылаз дыԥсит. Сара иансаҳа, сыҩны аҩны сааит, абааԥс, Шалва Ҵәыџьба дыԥсит, дкамҳаӡакәа дышгылаз дыԥсит анысҳәа, аа, дхаҵамзи, дкаҳан дыԥсыр ҟалозма, аԥсра дышгылаз даԥылт, иҳәеит. Иара ииҭахыз акы акәын, Аԥсны ахақәиҭра, ацқьара, абри Аԥсны ҳара ҳхатәы бызшәала ҳцәажәо, ҳара ҳхатәы бызшәала иаҳҭаху ҳҳәо ҳаҟазаара, абри акәын ииҭахыз. Убри иахьа иҟалеит, аха убри збарц зҭахыз рзын иҟамлаӡеит. Ҳаԥсадгьыл ҳмырԥхашьааит. Иахьа ҳаҷкәынцәа хжу ҳзымдыруа ҳаҟоуп. Ԥыҭҩык анацәа ирыздырӡом рыцҳақәа, аха убригьы егьаурым, ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭзааит. Даараӡа иҭабуп ҳҭаацәа рыхьӡала. Даара ҳгәы шәырҟәандеит, ари лахьеиқәҵароуп, аха Иҵегь иҵаулан дахьеилаҳкааз абри ауаҩы ҳара аиҳабацәа ҳзыҳәангьы иашан. Иҵегь ан рхы иоуны, иҵегьы аԥсҭазаара бзабаак ала ибаартә рҳәон, аха ари дшықәԥаҩыз, ари дшҿагылаҩыз, ари иҭаацәеи иԥҳацәа хәыҷқәеи раҵкыс зегь раԥхьа иргылан иара дызҿыз аус акәын. Ас еиԥш ажәа лыԥшаа хаԥызҵоз, ас еиԥш ажәеинраала зыҩуаз, апроза знапы алаку ҳашәҟәыҩҩцәа иахьа иҳалагылам, аха урҭ наӡаӡа ԥсраӡра рықәымкәаны ишаанхо. Иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи ҳахәылԥаз иалахәыз, ари агәалашәаратә мшы зхы алазырхәыз.